السلام عليكم. اليوم غادي نشوفو بروميير برانسيب دو لا تيرموديناميك. قبل ما نشوفو بروميير برانسيب دو لا تيرموديناميك غادي نشوفو برانسيب زيرو دو لا تيرموديناميك، يعني واحد البرانسيب اللي هو اساسي في لا تيرموديناميك. عاد غادي نمشيو لبروميير برانسيب دو لا تيرموديناميك. هاد البروميير برانسيب زيرو كي ديجا نيكليجي بزاف، كتلقاه في ليكول اللي ديجا كينيكليجيو بزاف مالغري انه عنده واحد الاهميه كبيره في لا تيرموديناميك. غادي نبداو بهذا البرانسيب زيرو دو لا تيرموديناميك. شنو هو البرانسيب زيرو اللي كنسميوه ليكيليبر تيرميك، يعني واحد ليكيليبر اللي هو حراري. فاش كنقولوا واحد كاين واحد ليكيليبر تيرموديناميك، كما كنقولوا هذا ليكيليبر تيرموديناميك شنو فيه؟ فيه ليكيليبر تيرميك، ليكيليبر ميكانيك وليكيليبر شيميك. هذا البرانسيب زيرو دو لا تيرموديناميك فيه ليكيليبر تيرميك. الو شنو هو النص ديال هذا البرانسيب زيرو؟ الو غنعتبروا واحد لو سيستيم ا، trois systèmes, un système B ou un système C. Alors, on va faire le contact entre A et B. On va dire le cloison diatherme. On va dire le cloison diatherme bien A ou B. Alors, on va dire le cloison diatherme. Cloison diatherme. Ça veut dire qu'il y a un échange thermique. Il y a un échange de chaleur entre A et B. Par contre, entre A et B et C, on va dire le cloison adiabatique. Je vais dire le cloison adiabatique. Il n'y a pas d'échange de chaleur. Alors, on va le système C. Alors, on va dire le cloison diatherme, mais on va dire le cloison adiabatique. Le cloison adiabatique. Alors, on va dire le système qui fait A ou B ou C. On va dire le cloison adiabatique, ça veut dire pas d'échange de chaleur entre B et C et pas d'échange de chaleur entre A et B. Alors, on va dire l'état initial. Je vais dire que l'état final est A et B et C. Alors, on va dire le système A et B et le système A et B va évoluer vers un équilibre thermodynamique. Un équilibre thermique va être entre A et B. ولكن A et B et C, A et B مع C ما غاديش يكون حتى شي إيكيليبر تيرميك حيت كاين واحد الكلوازون أدياباتيك. ألوغ دابا فاش غادي نجيو غادي نبيرميتيو هاد الشيء اللي درنا هنا، غادي نديرو هنا غادي نديرو فيه واحد الكلوازون دياتيرم. هنا غادي نديرو فيه واحد الكلوازون دياتيرم، يعني ممكن B إيشونجي دو لا شالوغ أفيك C، ممكن A إيشونجي دو لا شالوغ أفيك C. وهنا غادي نديرو واحد الكلوازون أدياباتيك، هذاك الكلوازون أدياباتيك هذاك الكلوازون دياتيرم. ألوغ فاش غننتقلوا من واحد ليطا ا لواحد ليطا بي، لويط واحد ليطا اون غندير واحد ليطا ان لواحد ليطا دو. فاش غننتقلوا واحد ليطا ديكيليبر تيرميك ان اللي فيها او ا او بي او او سي، غادي نمشيو واحد ليطا دو اللي فيها او ا بريم او بي بريم او سي بريم. شنو غادي نلقاو؟ غادي نلقاو ا اون ايكيليبر تيرميك افيك سي اي بي اون ايكيليبر تيرميك افيك سي. ولكن الحاجه اللي ما اللي هي البرانسيب زيرو، غادي نلقاو باللي ا اون ايكيليبر تيرميك افيك بي. الوغ هذا هو النص ديال البرانسيب زيرو ديال لا تيرموديناميك. كيقول لك دو سيستيم تيرموديناميك، دو سيستيم تيرموديناميك اون ايكيليبر تيرميك افيك ان ثروازيام سون دون ايكيليبر تيرميك اونتر او. يعني هذا هو برانسيب زيرو دو لا تيرموديناميك. برانسيب زيرو شنو كيقول؟ كيقول دو سيستيم اون ايكيليبر تيرموديناميك اون ايكيليبر تيرميك افيك ان ميم ثروازيام افيك ان ميم ثروازيام سون اون ايكيليبر thermique entre eux. Juge les systèmes en équilibre thermique مع واحد لو troisième sont en équilibre thermique مع بعضياتهم. يعني juge les systèmes الا كانوا فواحد ليكيليبر مع واحد الثالث راهما اون ايكيليبر مع بعضياتهم ا اون ايكيليبر افيك بي. دابا شفنا البرانسيب زيرو دو تيرموديناميك، غادي نشوفو لو بروميير برانسيب دو لا تيرموديناميك. نشوفو لو بروميير برانسيب دو لا تيرموديناميك. Alors, pour le premier principe de la thermodynamique, on va la notion de l'énergie totale. Je y a l'énergie totale d'un système. L'énergie totale d'un système.
الو فاش غادي نعتبرو واحد لو سيستيم اس او موفمون باغ اكزومبل غادي بواحد لا فيتاس في وكاين في واحد لو شون دو بوتونسييل اللي كيتسمى او بي لينيرجي توتال ديال هاد السيستيم اللي كنوطيوها لينيرجي توتال كتساوي لينيرجي سينيتيك ديال هاد لو سيستيم بليس لينيرجي بوتونسييل ديال لو سيستيم بليس لينيرجي انترن ديال لو سيستيم اشنو كتعني لينيرجي سينيتيك يعني شنو هي لينيرجي سينيتيك كتسمى لينيرجي سينيتيك ماكروسكوبيك دي او موفمون دي سيستيم دون زان روتير يعني هاد لينيرجي سينيتيك شنو هي كتعني انها كتعلق بالفيتاس ولا بالموفمون ديال هاد لو سيستيم فواحد لو روبير هاد لو سيستيم غادي كيتحرك الوغ عنده واحد لينيرجي سينيتيك ان دومي ام في كار يعني متعلقه بالفيتاس ديالو هادي هي لينيرجي سينيتيك لينيرجي بوتونسييل كتعلق انه هاد لو سيستيم كاين فواحد لو شون دو بوتونسييل يعني الا كاين فواحد لو شون غرافيتاسيونيل لي هو جي يعني عنده واحد لينيرجي بوتونسييل الا كان مشدود فواحد الرسور باغ اكزومبل عنده واحد لو شون بوتونسييل ديال داك ديك الصلابه ديال داك الرسور كاين في واحد كاين واحد لانتيراكسيون بينه وبين واحد الموليكين كاين واحد الجاذبيه ديالو بحال لي شارج بحال لي زيليكترون كيكونوا واحد لا شارج نيجاتيف مع لاطوم هاد لا شارج بوزيتيف كاين واحد لو شون دو بوتونسييل يعني كاين واحد الجاذبيه بيناتهم يعني اي سيستيم كيما كان بغينا نشوفو لينيرجي توتال ديالو كتعلق بالانرجي سينيتيك اللي هي الحركه ديال هاد لو سيستيم في ان روبير ولينيرجي بوتونسييل هاد لو سيستيم واش كاين فواحد الشون دو بوتونسييل يعني واش كيطبق عليه واحد الجاذبيه واحد التاثير شي حاجه كتجذبو كو سوا الشون الكتروستاتيك ولا الشون الكترومغنيتيك ولا كاينه واحد الشون باغ اكزومبل اللي هو غرافيتاسيونيل ديال الكره الارضيه وكاين واحد لينيرجي انتيرن شنو هي لينيرجي انتيرن يعني كتعلق بداكشي اللي كاين في الداخل ديال هاد لو سيستيم يعني هاد لو سيستيم راه اي سيستيم كيما كاين راه فيه دي موليكيل دي اتوم الداخل ديالو هاد لا فيتاس ديال لي موليكيل في الداخل راه عندها واحد كتعطينا واحد لينيرجي سينيتيك اللي كاينه في الداخل ديال هاد لينيرجي انتيرن وهاد لانتيراكسيون بين هاد لي موليكيل راه كتعطينا واحد لينيرجي بوتونسييل في الداخل ديال هاد لو سيستيم يعني هاد فاش كنقول لينيرجي سينيتيك يعني لينيرجي سينيتيك ماكروسكوبيك لينيرجي بوتونسييل ماكروسكوبيك لينيرجي انتيرن يعني داكشي اللي ميكروسكوبيك اللي في الداخل الوغ هاد لينيرجي انترن ديال هاد لو سيستيم الوغ ديال هاد الموليكيل لي موليكيل اللي كاينين في الداخل ديال هاد لو سيستيم الوغ هاد لينيرجي انترن كتساوي يو سي لينيرجي سينيتيك ديال هاد لي موليكيل اللي كاينين لداخل بليس لينيرجي بوتونسييل ديال هاد الموليكيل يعني كاين نكون واحد لاتراكسيون بين لي موليكيل وداك الفروطمون بين لي موليكيل الوغ هادو كيعطينا لينيرجي بوتونسييل الوغ كنديرو الا كنا عندنا واحد لو سيستيم فيه ان particules في الداخل يعني كتسمى sum de i تيكالا 1 jusqu'à n يعني الجمع ما بين 1 حتى n ديال u يعني لينيرجي سينيتيك ديال كل موليكيل لينيرجي سينيتيك ديال الاولى بلس لينيرجي سينيتيك ديال الثانيه بلس يعني كل وحده كل موليكيل عندها واحد لا فيتاس ديالها الو عندها واحد لينيرجي انترن يعني عندها واحد لينيرجي سينيتيك ديالها يعني لينيرجي سينيتيك طبعا يعني لينيرجي سينيتيك ديال لي بارتيكول من 1 حتى n بلس لا sum de i تيكالا 1 jusqu'à n de u potentiel اي بي يعني فاش كنقولوا اي يعني لينيرجي سينيتيك دو لا موليكيل اي لينيرجي بوتونسييل دو لا موليكيل هذه هي لينيرجي انتيغ دو سيستيم ولينيرجي سينيتيك كما كتعرفوا كاملين راه كتعلق بالموفمون ديال ترونسلاسيون والموفمون ديال الروتاسيون يعني اشاك دوغري دو ليبرتي عندها واحد لينيرجي سينيتيك يعني الا كان لاطوم عندها واحد 3 دوغري دو ليبرتي غادا سولون لاكس اكس لاكس ايغريك لاكس زيد راه عندها 3 دوغري دو ليبرتي الا عندها مثلا كانت واحد الموليكيل دي اتوميك موليكيل شاده في موليكيل وحده اخرى يعني راه كتزاد عندها واحد دوغري دو ليبرتي ديال الروتاسيون سولون لاكس سولون لونغل ديتا اي سولون لونغل في يعني غادي يكونوا 5 دوغري دو ليبرتي يعني 5 انرجي ان دومي كاتيف كل انرجي اللي تابعه ل 1 دوغري دو ليبرتي وهنا لينيرجي بوتونسييل دي اوز انتيراكسيون انتير موليكيلير دابا غادي نشوفو لوكا دان غاز بارفي غادي نشوفو دابا لوكا دان غاز بارفي لوكا دان غاز بارفي دائما في لي زيبوتيز ديال لو غاز بارفي با دانتيراكسيون انتير موليكيلير غادي نشوفو لوكا دان غاز بارفي لوكا دان غاز بارفي عندنا با دانتيراكسيون les hypothèses de gaz parfait pas d'interaction intermoléculaire ça veut dire que l'énergie potentielle est égale à zéro alors tu prends l'énergie interne de gaz parfait est égale à la somme de i égale à 1 jusqu'à n de l'issue
يعني كتعلق غير بالانرجي السينتيك ديال دوك لي زاتوم. و لو سي اي اي سي اي ممكن نكتبوها اي سي اي ترانسلاسيون بليس اي سي اي روتاسيون. يعني الانرجي السينتيك ديال لا ترانسلاسيون ديال الموليكيل اي و اي سي اي ديال لا روتاسيون ديال لا روتاسيون ديال الموليكيل اي. دابا غنشوفو بروميير كا غادي نشوفو الانرجي انتيرن ديال لو غاز بارفي كادان غاز بارفي مونو اتوميك. شنو هي ان غاز بارفي مونو اتوميك؟ يعني كونستيتي دان سول اتوم. يعني هذاك لو غاز بارفي في غير دي اتوم اتوم ما فيش واحد الموليكيل يعني فيه مونو اتوميك يعني ان اتوم مونو يعني ان اتوم يعني و اتوم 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 بحال الهيدروجين هيدروجين هيدروجين يعني اتوم وحده اللي كاين. فاش كنقولوا اتوم وحده يعني ما كاينش الغوطاسيون يعني اوتوماتيكمون راه كتبان لك انه ما كاينش الغوطاسيون ما كتبانش الغوطاسيون سولون لاكسيتال وسولون لاكسفي. يعني فاش غنشدوا واحد الموليكيول واحد الاتوم وغندورها وغنقول لك واش دات ما غاديش تعرف ما غايكونش ما غاديش تكون عندك واحد ما غتبانش ليك واش درت. يعني ما كاينش ديك لا روتاسيون ديالها ما عندها حتى شي افي ما عندها حتى شي انرجي سينتيك. الوغ ديك الانرجي سينتيك اللي بغينا حنايا تيقال على الصوم اللي كما كتبنا قبيله اي تيقال على ان جيسكا ان ديال لي سي اي غير ديال الترانسلاسيون ترانسلاسيون. وعارفين لي اي سي اي الانرجي سينتيك ديال الترانسلاسيون تيقال على ان دومي ام في اي او كار. دائما حنا غادي نبقاو نخدمو بلا فيتاس كادراتيك مويان. لا فيتاس كادراتيك مويان غادي نرمزو ليها مثلا نرمزو ليها كنرمزو ليها في او كاركا هي لا سو من اي تيكالا ان جيسكا ان ديال في اي او كاري سير ان. هذا هو المويان ديال لا فيتاس كادراتيك مويان. الو لينيرجي سينتيك اي سي اي شحال كتساوي في او كاري الانرجي سينتيك كما قلنا 1 دومي ام في اي او كاري. يعني الانرجي اي تيغالا لا صوم دو اي تيغالا 1 جيسكا ان 1 دومي ام في اي او كاري. لا صوم ديال في او كاري هي اللي تيغالا ان في او كاري تيغالا 1 دومي ام فوا ان فوا في او كارون تيغالا 1 دومي ام فوا ان vx au carré plus vy au carré plus vz au carré. Alors, tu sais, oui. N fois 1 demi m vx au carré plus 1 demi m vy au carré plus 1 demi m vz au carré. T'as statistiquement 1 degré de liberté. Quand tu vas avoir l'énergie calorifique, il y a 1 demi kt. T'es égal à U, l'énergie interne ديال لو غاز بارفي مونو اتوميك تيغالا ان 1 دومي كات بلس 1 دومي كات بلس 1 دومي كات سي 3 دومي ك تيغالا 3 دومي ان سير ان افوكادرو فوا ك فوا ان افوكادرو فوا تي التمبيراتور ابسول. يعني قسمنا على ان افوكادرو فرون في ان افوكادرو ك هي كونستانت دو بلانك ان سير ان افوكادرو هي النومبر مولير هي ان ك كونستانت دو بولتزمان ماشي كونستانت دو بولتزمان كونستانت دو بولتزمان عفوا ك سي كونستانت دو بولتزمان فا ان عفوا النومبر دو افوكادرو هادي هي لا كونستانت دي غاز بارفي. الوغ تساوي 3 دومي ان ار تي. الوغ هادي هي لينيرجي انترن ديال لو غاز بارفي مونو اتوميك U تيغالا 3 دومي ان ار تي لو غاز بارفي مونو اتوميك. الوغ في لو كا دان غاز بارفي دي اتوميك دوزيام كا غادي نديرو دوزيام كا دوزيام كا دان غاز بارفي دي اتوميك. نوع الغاز بارفي اللي فيه دوز اتوم ان اتوم بروميير اتوم و دوزيام اتوم كاين واحد ليزون شيميك ليزون شيميك. يعني ديك لا موليكيل ديال الغاز بارفي فيها دوز اتوم اتوم الاولى اتوم الثانيه وكاين واحد ليزون شيميك وسواء ليزون ملتيبل ليزون سامبل او ليزون تريبل.
يعني هاد لا ليزون هادي الوغ هنا غادي يكون عندنا 2-3 دوغري ليبرتي ديال الترونسلاسيون بليس 2 دوغري ليبرتي ديال الروتاسيون. الوغ U سي U عندنا 3 دوغري ليبرتي ديال الترونسلاسيون يعني 3 في 1/2 كاتي بليس 2 دوغري دو روتاسيون يعني روتاسيون سولون لاكس سولون الزاوية تيتا و سولون الزاوية في يعني 2 في 1/2 ك يعني دائما لينيرجي توتال تيكالا ان في لينيرجي سينيتيك اي تيكالا هادي شحال كتساوي هادي 3 على 2 كاتي بلي 2 على 2 كاتي يعني 5/2 كاتي الو تيكالا 5/2 ان ك فوا تي الو يو تيكالا 5/2 ان ار هادي لوكا دان غاز بارفي دي اتوميك دي هي لينيرجي انتيرال. يعني الكونكليزيون اللي عندنا الكونكليزيون يعني لينيرجي انترن لينيرجي انترن انترن دي غاز بارفي دي غاز بارفي نو ديبون ك دو تمبيراتور يعني U يعني سيتي اون فونكسيون سولمون دو تمبيراتور يعني لينيرجي انتيرن دو غاز بارفي نو ديبون لا تتعلق الا بالحراره يعني لينيرجي انتيرن اون فونكسيون دو تمبيراتور ما كتعلقش لا بالفولي ما كتعلقش بلا بريسيون يعني لينيرجي انتيرن ديال غاز بارفي متعلقه غير بالحراره اون فوا كنعرفوا الحراره ديالو كنعرفوا لينيرجي انتيرن ديال غاز بارفي يعني سيتي اون فونكسيون كي اون ديبون كو دو تمبيراتور يعني U يديت. دابا غادي نشوفو لينونسي ديال بخومييغ برانسيب دو لا تيرموديناميك. لينونسي دي بخومييغ برانسيب دو لا تيرموديناميك الوغ لينونسي دي بخومييغ برانسيب دو لا تيرموديناميك l'énoncé ديال premier principe de la thermodynamique يعني lors d'une transformation quelconque lors d'une transformation quelconque كيف ما كانت la transformation اللي كيتعرض لها واحد لو سيستيم la variation de l'énergie interne du système, enfin de l'énergie interne du système est égal à la somme algébrique. C'est trop algébrique, la somme algébrique de la chaleur, de la quantité de chaleur et du travail reçu, c'est trop la reçu par le système. Yani, la variation de l'énergie interne est égale à la chaleur, la somme algébrique de chaleur, le quantité de travail reçu par le système. Parce que l'algébrique, yani, il y a le système qui reçoit la chaleur, qu'est-ce qu'on a de la chaleur positive. Quelconque, le système qui a la chaleur, qui cède la chaleur, alors la chaleur compte négativement. C'est la même chose pour le travail. يعني la variation de l'énergie interne ديال لو سيستيم كتعلق غير بداك لو شالور وداك الترافاي اللي كي غوسوا لو سيستيم. الوغ هذا لينونسي ديال لو برومي برانسيب دو تيرموديناميك. الا كانت عندنا واحد ترانسفورماسيون انفينيتيزيمال يعني واحد ترانسفور دي دو اي تيكالا دي اون كي بليس دي اون دوبل هنا لينيرجي انترن دو سيستيم سي تي ان فونكسيون ديتا. كيسكو سا فو دير ان فونكسيون ديتا؟ Ça veut dire sa différentielle, c'est une différentielle totale exacte. Et l'énergie interne ne dépend pas du chemin suivi. Il ne dépend que de l'état final et de l'état initial. Et un état de U ne dépend pas du chemin suivi. Sa différentielle est totale exacte. Si U, c'est une fonction d'état. Q, ce n'est pas une fonction d'état. Donc, ce n'est pas une fonction d'état. Il dépend de travail. Donc, il y a un travail, par exemple, de W.
il dépend du chemin suivi. Et dw est égal à f fois d de l. Quand tu as un le système est là, c'est état 1, état 1, état 2. L'état 1 dans l'état 2. J'ai ce système est là. Il a déjà par exemple, du système de la force, la force c'est la même, واخا هو راه نفس لي طا 2 جبنا بلي طا 1 لي طا 2 ولكن كتعلق بداك لو شومان لي ضربنا الو 2 كنقول دوبل في سي باس اون فونكسيون دي طا اي ديبون دو شومان سويفي بار كونتر اي ديبون كو دو طا 2 اي دو طا 1 نو ديبون با دو شومان سويفي الو عندنا دي دو كي تيغالا سي في دي تي بلس ال دي في عندنا لو طرافاي égal à moins P D de V. Alors D de U est égal à la somme algébrique du chaleur du travail reçu par le système. Alors CV DT plus L moins P D de V. Alors maintenant U c'est une fonction d'état. Alors la dérivée de CV par rapport à V est égal à la dérivée de L moins P sur DT. C'est-à-dire F une fonction d'état. Cas d'un gaz parfait. Cas d'un gaz parfait. Est-ce que nous avons le gaz parfait U ne dépend que de la température. Alors, on a D de U. C'est égal à D de U. D en U sur D en T. DT plus D en U sur D en V. DV est à un volume constant, à température constante. Et là, l'énergie interne dépend que de température, elle est élastique, c'est la température automatiquement égale à 0. Alors, D de U est égal à D en U sur D en T, à volume constant, D de T. Il est génial de la paradis. Et là, L, CV. Alors, on a la CV, D en U sur D en T. À volume constante, on a L moins P égale à 0, ça veut dire L égale à P. Dans le cas d'un gaz parfait, CV égale à la dérivée de L par rapport à la température. Alors, on a besoin d'un alpha, l'énergie interne de le système U égale à CV dt, cas d'énergie interne U égale à CV dt, par cas d'un gaz parfait, U égale à l'intégrale T initial, T final, CV dt. U est égal à CV T final moins T initial. K d'un gaz parfait. Alors, qui est final? Pour un gaz parfait monoatomique, pour un gaz parfait, alors pour un gaz parfait monoatomique, alors pour un gaz parfait monoatomique, on a qu'on a appelé U égale à 3 demi N R. Alors CV égale à D de U par rapport à la température égale à 3 demi N R. Le cas d'un gaz parfait dit atomique, qu'on a qu'on a appelé U égale à 5 demi N R. Alors, CV est égal à D de U, un dérivé, l'énergie interne par rapport à la température, à 5,5 NR. Au cas d'un gaz parfait monoatomique, au cas d'un gaz parfait diatomique. Alors, d'abord, à d'un chauffeur d'entalpie. À d'un chauffeur, la notion d'entalpie. L'enthalpie. Alors l'enthalpie H par définition c'est une fonction d'état égale à U plus
بي في لونطالبي تاع السيستيم تيقال صاني اس هنا صون انرجي انترن بلس انوسيون ديال بلس بي في دي دو اش تيقال دي دو اي بلس بي دي دو في بلس في دي دو بي تيقال دي اون كي تيقال دي اون كي بلس دي اون دبل في بلس بي دي في بلس في دي بي تيقال 0 حيت الدبل في تيقال موان بي دي في تيقال دي دو اش D en Q plus V DP. Pour le gaz parfait, pour le gaz parfait, alors pour le moment, ça va être D en Q, je vais le faire ça, oui. C'est égal à CP DT plus H DP plus V DP. Alors, D de H, c'est égal à CP DT plus H plus V DP. Alors, pour le gaz parfait, il y a U. Ne dépend que de température. Maintenant, H c'est égal à U plus PV lié à NRT. Alors, H ne dépend que de température. Et U ne dépend que de température. NRT dépend de température. H c'est égal à HT en fonction de la température. Alors, D de H sert DT. La variation de H sert DT. Radin j'ai besoin en fonction, faire de la fonction. Alors, on a D de H. Normalement, je vais faire D en H sert D en T fois DT plus D en H sert D en P fois DP. Alors, D en H sert D en P, on ne dépend pas de P, on ne dépend que de température, et on a D égale à 0. Alors, elle dit. Alors, فجردين جيونا وضفة العلاقة CP هي CP هي D دو H سير DT و H plus V تيقال à 0 سافو دير H تيقال à moins V pour un gaz parfait. Alors pour un gaz parfait monoatomique فجردين جيونا نحن CP تيقال à D دو H سير DT نفع العلاقة الأولى H تيقال على U plus NRT. alors pour un gaz parfait, gaz parfait monoatomique U تيقال à 3 demi NRT. alors H تيقال à U plus NRT تيقال à 3 demi CR NRT, ça veut dire 5 demi NRT. Et CV, CP, c'est égal à D de H sur DT, c'est égal à 5 demi NR. Alors, deuxièmement, pour un gaz parfait dit atomique, U, c'est égal à 5 demi NRT. H égale à U plus NRT égale à 5 demi sur 2 sur 2 NRT égale à 7 demi NRT. Et CP égale à dérivée de H par rapport à la température égale à 7 demi NRT. Bon, alors pour un gaz parfait monatomique H égale à 5 demi NRT, CP la capacité calorifique à pression constante égale à 5 demi NRT. Alors l'enthalpie pour un gaz parfait des atomiques c'est 7 demi NRT. Sa capacité calorifique à pression constante c'est 7 demi NRT. Alors conclusion. Adindiro, gaz parfait monoatomique au gaz parfait diatomique. Pour un gaz parfait monoatomique, le CV est
تيكالا 3 دومي ان ار لقينا بلي سي بي تيكالا 5 دومي ان ار الو غاما تيكالا سي بي سير سي في تيكالا 5 دومي سير 3 دومي كتعطي 5 سير 3 تيكالا 1.66 pour un gaz parfait monoatomique. Pour un gaz parfait des atomiques CV égale à 5 demi NR, CP égale à 7 demi NR, gamma égale à CP sur CV égale à 7 sur 5 égale à 1.4. Alors d'abord, on va voir la relation générale, c'est la relation de Robert-Mayer, relation de Robert-Mayer. La H est égal à U plus P fait est égal à U plus NRT. Alors, D de H sur DT est égal à D de U sur DT plus NR. Alors, D de H sur DT moins D de U sur DT est égal à NR. On vient D de H sur DT est égal à CP moins CV est égal à NR pour un gaz parfait. الوغ واحد القضيه دائما كتعطانا غاما بشحال كتساوي دائما لي زيكزيرسيس كتعطانا غاما شحال كتساوي الوغ خاصنا نكسبريميو سي بي اي سي في اون فونكسيون دو غاما الوغ هاد العلاقه ديال روبرت ماير عندنا سي بي موان سي في تيكالا ان ار الا قسمنا على سي في سافو دير سي بي سير سي في قسمنا كلشي على سي في تيكالا موان زان تيغالا ان ار سي سي في سافو دير غاما موانز ان تيغالا ان ار سي سي في الوغ سي في سي ان ار تيغالا ان سي غاما موانز ان الوغ كتعطينا سي في تيغالا ان ار سي غاما موانز ان هادي هي سي في اون فونكسيون دو غاما CP est égal à CV plus gamma. Yani CV plus gamma. Yani NR sur gamma moins 1 plus gamma. Plus NR. Yani CV est égal à CP est égal à CV plus NR. Allez, c'est NR à l'aide. Yani NR à l'aide de gamma moins 1. Max moins gamma moins 1. Je vais vous dire. Yani NR gamma moins NR. On a un R, on a un R gamma, c'est-à-dire N, R gamma, C gamma, moins 1, via CP. Il y a des exprimés de CV et CP en fonction de gamma. Tu as un gamma, tu as un N, tu as un R, tu as un CP, tu as un CV. Alors d'abord, on va les transformations particulières. On va voir la transformation. On va voir la transformation isocore. Transformation. Isocore yani D de V est égal à 0, yani pas de variation de volume. Alors D de W est égal à 0. Alors on a delta U est égal à CV T final moins T initial est égal à CP, je vais le faire savoir, on a déjà NR c'est gamma moins 1 T final moins T initial. Qu'est-ce que le comité de delta H égal à CP T final moins T initial égal à NR gamma C gamma moins 1 T final moins T initial. Alors on a d'après le premier principe de la thermodynamique on a la variation de l'énergie interne égal à Q plus W, W est égal à 0. Alors Q égal à delta U égal à NR C gamma moins 1 TF moins TI. C'est-à-dire, la transformation isocore. La chaleur est égale à NR
5 en moins 1, t'es final, moins t'es initial. D'abord, on va chercher le cas de transformation. Cas de transformation isobare. Ça veut dire pas de variation de volume, multi de P est égal à 0. Alors, D en W est égal à moins P D de V. Alors, W est égal à moins l'intégrale P de V. P est égal à constante égal à P0. Alors, égal à moins P0 V final moins V initial. Alors, on dit moins P0 V final moins P0 V initial. Moins P0 V final, il y a NR T final moins NR T initial. Alors, on a NR moins NR T final moins T initial. Alors, on a le travail. Maintenant, l'énergie interne T de U est égal à NR C gamma moins 1 T final moins T initial. Maintenant, la variation d'entalpie est égal à N d'Aimen pour un gaz parfait. NR gamma, C gamma moins 1, T final moins T initial. Alors, dans ce cas, on va faire la chaleur. La chaleur, on a deux méthodes pour changer de deux. La première méthode. Première méthode. Il y a la chaleur, il y a delta U moins W. Delta U, non. Ouais, dans W déjà je viens d'avoir NR. Alors delta U il y a NR c'est également moins un T finalement T initial moins W W moins NR yani moins yani plus NR T finalement T initial yani égal à NR un maqam également moins un غادي نضربو هنا gamma moins un c'est également moins un yani gamma moins un فاش غنضربوها يعني غنضربوها في moins un اللي سادي غتمشي هنايا zéro. Alors, on va dire qu'il y a NR gamma C gamma moins 1 T final moins T initial. C'est la première méthode. Il y a la chaleur, je vais avoir le cas d'une transformation isobare. C'est le cas d'une transformation isobare. Deuxième méthode. Deuxième méthode est très simple. Deuxième méthode. Alors, on a D de H, on a qui CP DT plus L moins L plus H DP, une pression constante égale à 0. On a D de H égale à CP DT. Alors, on a Q à pression constante égale à la variation d'entalpie. Et on a D de H égale à D de Q plus V DP. Alors DP est égal à 0. Alors D de H est égal à Q. Alors l'entalpie est égal à la chaleur est égal à la variation d'entalpie. Alors Q P est égal à N R C P T T N R gamma C gamma moins 1 T final moins T initial. C'est la deuxième méthode. Il suffit un acte ferme les transformations, tu fais la thermodynamique, tu dis quelque chose simple. Alors d'abord, je fais le cas d'une transformation isotherme, moi je fais le cas d'une transformation isobare ou isocore. D'abord, on chauffe le cas d'une transformation. Une transformation isotherme. Isotherme, ça veut dire T est égal à constante. Alors, on va faire delta U. Nous dépend que de la température, alors t égale à 0, et U nous dépend que de la température, il est quantité constante, donc U t égale à constante, U t égale à constante, la variation d'entalpie donc t égale à 0, la variation de l'énergie interne, la variation d'entalpie t égale à 0. Mais la variation de l'énergie interne, la variation de l'énergie interne, il n'est pas constante, mais la variation d'entalpie t égale à 0, la variation d'entalpie t égale à 0, mais le problème de la température. Et tu vois, NR, c'est. Gamma moins 1 T finalement T initial, T final T initial fait température constante donc c'est égal à 0. Alors maintenant Q plus W qui est la variation de l'énergie interne, alors Q est égal à moins W est égal à P dV. Alors, à la fin, la température constante
constante P la quantité de chaleur donc tu as la PdV P شحال هي هي nRT nRT dV sur V alors T égale la constante فاش غنديروا الانتغرال دابا ديغي دي دو كي فاش غنديروا الانتغرال ديال هادي اش غتعطينا هادي دي يعني لا فارياسيون اليمونتير ديال الشغل لا فارياسيون اليمونتير ديال الخدمه يعني الانتغرال ديال دي دو في سور دي تي تيغالا ان حيت تي كونستانت غادي نخرجوها ان ار تي لين دو في فينال سور في انيسيال عندنا بي انيسيال في انيسيال حيت لي زوتير تيغالا دي فينال في فينال الو في فينال سور في انيسيال في فينال سور في انيسيال تيغالا P initial sur P final. Alors, à de la chaleur, tu as la N, R, T en fonction de la pression, P initial sur P final. Alors, il y a le cas de transformation isothermale. Q, tu as la N, R, T, de V final sur P initial en fonction de la volume, en fonction de la pression. Alors d'abord, on va voir le cas d'une adiabatique, dit le Gaspar. Le cas d'une adiabatique, cas d'une adiabatique, adiabatique, dit le gaz parfait, dit le gaz parfait. Ne fais-je pas être comme quelque chose bien. Et donc, les équations d'une adiabatique sur le cas d'une gaz parfait, et plus précisément le cas d'une adiabatique réversible, qu'est-ce que c'est la thermodynamique. Alors, on va voir le cas d'une adiabatique réversible, le cas d'une adiabatique. Cadena diabatique, يعني son change de chaleur réversible. Je n'ai réversible d'aïma quand je t'achève. Il y a une transformation lente, il y a une transformation lente. Et à chaque instant, il y a un équilibre avec le milieu extérieur. À chaque instant, c'est une succession de l'état d'équilibre thermodynamique. Alors, c'est très simple. Maintenant, la variation d'aïma de l'énergie interne égale à nR, c'est gamma moins 1, T final moins T initial. Et la variation d'enthalpie est égale à nR gamma, c'est gamma moins 1, T final moins T initial. Tant que maintenant, la chaleur est égale à 0, alors le travail est égale à la variation de l'énergie interne moins la chaleur est égale à la variation de l'énergie interne. Yani le travail. Voilà la variation de l'énergie interne, yani wa nR, c'est gamma moins 1, t final moins t initial. Adawa, le travail, cas d'une transformation adiabatique réversible. Adaya, premier cas. Le premier cas, il y a le calcul, il y a le travail. On peut calculer le travail autrement. Comment? Deuxième méthode, je vais calculer le travail. Deuxième méthode, yani na. Le travail est égal à moins P d de V à le travail élémentaire. Il y a un type de la pression en fonction du volume. Le cas de la diapositive réversible. Qu'est-ce que j'ai un type de la? Alors, il y a un T en Q est égal à D de U moins D de W. Il y a D de U est égal à CV dT moins P d V moins il y a plus P d V. Alors, T en Q est égal à 0. Et donc, il n'y a pas de change de chaleur, donc on a des adiabatiques qui sont égales à 0. Alors, CV dT à NR, c'est gamma moins 1 dT, plus P dV est égal à 0. Alors, NR, c'est gamma moins 1 dT, plus P à NR, T sur V, dV sur V est égal à 0. Alors nR, مشات مع nR, غادي نقسمو على nR, nR مشات, غادي نضربو في غاما موانز 1, وغادي نقسمو على t, يعني فاش غادي نقسمو على t, غادي نقسمو على dt sur t, وغادي نضربو في غاما موانز 1, يعني غاما موانز 1, dv sur v تيكال 0, فاش كنقولو dt sur t plus غاما موانز 1, dv sur v est égal à 0, ça veut dire l'intégrale de l'aide est égal à constante. L'intégrale de l'aide est égal à constante. Alors, l'intégrale de dt sur dt est égal à lnt plus l'intégrale de dv sur v est égal à gamma moins 1 ln de v est égal à constante. Alors,
ألان أ بليس ألان بي تيكالا ألان أ بي جاما موزان طلبوها الأرون تي في جاما موزان تيكالا كونستانت ألان ديروا واحد الحاجة تيكالا كونستانت دونك هادي كونستانت ألو تي في جاما موزان تيكالا كونستانت هادي هي بخوميييي غولاسيون أ روتونيغ لا بخوميييي غولاسيون أ روتونيغ نبداو العلاقات الاخرين غادي نعوضو ب في نورمالمون عندنا في تيكالا ان ار تي سي ار بي غادي نعوضو في هاد العلاقة يعني تي في هي ان ار تي سي ار بي على بويسونس غاما موز ان تيكالا كونستانت سافو دير تي فوا ان ار غاما موز ان تي غاما فوا غاما موز ان سي ار بي غاما موز ان اش كتساوي هادي تي فوا تي غاما موز ان كتبقى لنا تي غاما ان ار مشات لناحيه كونستانت Alors, sur B gamma moins 1 égale à constante. Alors, T gamma fois B, entre le de la c'est égale à 1 moins gamma égale à constante. Alors, on va dire que c'est gamma ou 1 sur gamma ou 1 sur gamma constante ou 1 sur gamma, c'est pas constante. Alors, c'est pas T fois B, 1 moins gamma sur gamma égale à constante. C'est-à-dire la deuxième relation à retenir. T fois B, 1 moins gamma sur gamma, la deuxième relation. دابا جبنا تي اي في تي اي بي خاصنا نجبدو بي اي في الو غادي نرجعو للعلاقه الاولانيه اللي هي تي في اوس غاما موان زان غادي نعوضو تي هاد المره بالغلوسين ديالها تي هي بي في سير ان ار هي تي فوا في